En við ætlum að byrja á sölum eigna á varnarliðssvæðinu. Þorfinnur fór og hitti forsætisráðherra í dag. Það mikið rétt og byrjaði á að spyrja hann hvers vegna í ósköpunum ekki hefði verið farið í útboð á svæðinu. Það mikilvægt að hafa það í huga að þetta ekki fasteignafélag eingöngu eða félag sölu eigna, þetta þróunarfélag. Og þess verkefni að búa þannig hnútana að það sé hægt að umbreyta þessu gamla varnarliðssvæði í lifandi samfélag þar sem að nærsamfélagi þarna í kring nýtur góðs af og verður ekki fyrir tjóni eins og hugsanlegt væri ef að til dæmis þessum fasteignum hefði öllum verið ýtt út á fasteignamarkaðin þarna í einu vetfangi. Þess vegna þessi leið farin og félagið hefur útskýrt það mjög vel hvernig að þessu var staðið. Ég tel að þeir sem þar hafa verið í forsvari hafi staðið sig afar vel. Enda gerðu við ráð fyrir því í fyrra að það myndi taka nokkur, jafnvel mörg ár að losa þessar eignir. Þess vegna var meðal annars gert ráð fyrir því að félagi fengi allar sölutekjurnar fyrstu árin til þess að reka sig sjálft. Því að það er dýrt að halda úti þessum byggingum öllum og halda á þeim hita og rafmagni og öðru slíku. En niðurstaðan er svo að þetta við gengið mjög hraðar heldur en að menn héldu og þarna hafa komið saman ýmsir aðilar til þess að breyta þessu, eins og þeir segja, úr varnarstöð í vísindasamfélag meðal annars. Allt hefur þetta gerst mjög hratt og í nánum tengslum og samstarfi við heimamenn. En það var einmitt mjög líka áhersla á það í umræðum þetta máli fyrir að heimamenn kæmi þarna sterkir inn í þetta. En gagnrýnin hefur kannski ekki snúið að því hvort að þessir aðilar hafa unnið gott starf eða ekki, fremur að því hvort að vinnubröðin hafi verið góð og stjórnsýslan hafi verið í lagi. Ég tel að hún hafi verið í fullkomnu lagi en Ríkisendurskoðun mun fara yfir það og það er eðlilegt og Ríkisendurskoðun reyndar sér endurskoðun fyrir þetta félag. Vandamálið virðist vera það í augum sumra að þetta hefur gengið svo hratt og vel fyrir sig að það sem var kallað í fyrra með hæðnisglósum draugabær og ýmsar kveðjur sem fylgdu því en núna sem sagt að verða mjög vaxandi samfélag. Það eru þarna núna 400 manns að mér skilst í vinnu og þetta er bara rétt að byrja. Ég held að þarna sé gríðarlega miklir framtíðamöguleikar og að þarna verði í framtíðinni mun fleira fólk í vinnu heldur en var nokkuð tíman á vegum varnarliðsins. Síðan það auðvitað þess að snýða kannski sjálfstæðismálum þínum eigin flokki. Þarna bent á að menn eru beggja vegna borðsins og sumir hafa bætt betur og sagt að þarna ef ferkant að borða þá séu sjálfstæðismenn allstaðar í borðið að spila bridds við sjálfan sig. Já, þetta eru dylgjur. Ríkisstjórnin fyrirverandi skipaði þarna menn í stjórn og óskaði eftir því að sveitarfélögin og Suðurnesjum tilnefndu einn mann og þau tilnefndu Árna Sigfússon bæjarstjóra í Reykjanesbæ. Hann hefur síðan líka verið fulltrúi þeirra að einhverju leyti eða Reykjanesbæjar í einu félaginu þarna en hann ekki vanhæfur fyrir þá sök enda skilst mér að hann hafi vikið að fundum þegar að slík staða hefur komið upp. Hverjir síðan eru einstakir aðilar að þessum fyrirtækjum það hef ég ekki auðvitað blandað mér í. Þarna eru búnir til hópar til þess að taka að sér verkefni en það voru auðvitað margir aðrir sem sýndu þessu áhuga og hefðu geta komið inn í þetta en þarna voru aðilarnir sem buðu hæsta verðið og voru jafnframt með hugmyndafræði þróun svæðisins sem að félaginu leist best á. En buðu þeir hæsta verðið þar að segja gátu allir boðið í? Það þurfti ef eitthvað var að ganga á eftirmönnum að koma með verðtilboð. Ég held að margir séu vonsviknir núna sem að gerðu sér hugmyndur það að geta fengið þarna eignir fyrir lítinn pening en það nú að koma í ljós að það að koma þarna í ríkissjóð mjög miklir fjármunir fyrir þetta munu koma núna á næstu árun og langt umfram það hrakvirði sem að sumir töluðum að væri nú eina verðmætið í þessu. En hvað með fjármálaráðherrann? Nýtur hann fullst traust? Nú nefnt aðstofamaður hans nálægur og líka bróðir hans. Já, þetta alveg hroðalegar dylgjur. Fjármálaráðherrann hefur ekki komið nálægt þessari sölu og hvergi vanhæfur í því máli. Bróðir hans að mér skilst einhver aðil að einhverju félagi þarna eða starfar hjá einu félaginu það sem kemur inn í þetta. Já, það er ekkert athugavert við það vegna þess að fjármálaráðherrann ekki söluaðilinn þarna, það er þetta félag. Og
og ef hann hefði verið einhverstað nærri þá hefði hann auðvitað vikið sæti og aðstofamæðurinn kemur hvergi að, hann að vísu í bæjarstjórn í Reykjanesbæ og Reykjanesbær sem bæjarfélag kemur náttúrulega að þessu máli en það fjarri því að gera því skóna að þessir menn eins og til dæmis bæjarstjórn í Reykjanesbæ eða bæjarfulltrúinn að hafa einhverja persónlegra hagsmuna gæti þessu það er mjög óviðeigandi að tala þannig til þessara manna. Kannski að lokum Geir, Atli Gíslason hefur nefnt það að það eigi bara að stokka spilin upp á nýtt og hætta við sölurnar og selja upp á nýtt fyrir opnum tjöldum. Kemur þetta greina? Þetta hefur nú allt verið gert fyrir opnum tjöldum, þessar upplýsingar af alla legið á netinu, á F-síðu félagsins, þetta er búið marg auglýsa þetta og svo framvegis. Ég tel að slíkar tillögur á þessu stíð málsins kom ekki til greina og ég tel að það hefur verið fullkomlega eðlilega að þessu staðið eins og ég gerir ráð fyrir að munu komið ljós þegar að Ríkisendurskoðun fer yfir þetta. Þannig að þú kvíðir ekki þeirri niðurstöðu? Nei, ekki með nokkru mæti. Já, ljóst af þessu máli væntanlega ekki lokið alveg í bili. Akkurat.